ta bai pasa? Sí. Ku Shelis, ora mi sera mi wowo, Valeska, mi ta mira bo sa kosnan grandi ku ainda mi no ta durf splika den palabra, pero pasobra mi no por pone bon den palabra. Pero dos kos ta bai pasa, Shelis ta bai sigui internashonalisá, dus eigenlijk tin mas eventonan pafó di Kòrsou. Anto na Kòrsou nos a yega na e espasio ku nos ta bai desaroyá espasionan di kòmbersashon pa e hende muhé i e hende hòmber. E sinku añanan aki tabata preparashon pa e hende muhé por ta bèk den su espasio femenino, e energia femenino, anto siña risibí di e hende hòmber sin tin ku trese su walsnan òp. Esei a pasa na Shilis Kòrsou, pero ya komo e bo por bisa evento ku mas a madurá, a krea espasio pa e hende hòmber tambe por join nos. Nos tin un realidat hopi importante, ku apesar ku hende muhénan bini huntu, nos selebrá, nos bai i hasi kambionan, sin e hende hòmber nos no ta aselerando e akshon ku nos ta deseá. E hende hòmber ta klave den kualke desishon ku nos tuma lugá pa ku liderazgo. Tur djasabra, dies or di meinta, Djasabra ku Extra, riba nos plataforma digital, bo ta haña den korant, riba Facebook, website i YouTube.